as wi bi di NGC flag bearer? Wɛl, a se Alhamdulillah. A tank di NGC pati we dɛn elect mi as di flag bearer, and very grateful to them for giving me that privilege fɔ tray fɔ sav di kɔntri ɛn di pipul. I kam as a surprise to yu? Well, let me put it this way. I kam as a major accomplishment, in the sense that a jɔyn di pati, wok wit dɛn, ɛn ɔda pipul dɛnsɛf put dɛnsɛf fɔwad. Ɛn a ɔlwez dɔn se, a no se a gɛt di credentials and capability fɔ gɔvan ɛn lid. Ɛn a gladi se dɛn kam in, dɛn se, "Oke, wi go tek dis man, mek i lid wi to di nɛks ilɛkshɔn." So a se Alhamdulillah. So nɔto bi sɔprayz, bikɔs ɛvribɔdi bin no se yu bin de fɔ ultimately bi di flag bearer fɔ di NGC. Wɛl, if na so pipul dɛn bin predict, i kɔnfam se, wɛl, sɔm pipul dɛn rɛkɔgnayz se, yɛ, talɛnt, yu nɔ de ayd am, sɔm brayt layt, yu kɔba am te, i go mɔ shayn. Ɔrayt, so wetin Dr. Yumkella gɛt fɔ di pipul ɔf Sierra Leone? Wɛl, wi gɛt a lot we wi de luk at. Di kɔntri de go tru very difficult times. A nɔ wan list di bɔku prɔblɛm dɛn we wi si. Bɔt as yu si, wi dɔn tɔk bɔt hope, opportunity and transformation. Wi wan gi pipul dɛn op. Di sɔfarin we de na dis kɔntri naw mek pipul rili diprɛs. If yu si inflation at 18%, wɛn if inflation ivin de at 4% i mɔna, bifo a se 18%, po man de sɔfa, dɛn nɔ de ebul bay rɛs. So yu luk dɛn sityueshɔn dɛn de, yu no se pipul diprɛs. Wi wan gi dɛn op, ɛspɛshali di yɔŋ man dɛn, se wi kin kriet a bɛtɛ Salone if wi wok togɛda. Dɛn prɔblɛm ya dɛn de, bɔt dɛn nɔ insurmountable. Opportunity, wi stil si opportunity na dis kɔntri if wi gɔvan am wɛl. There's a lot of government wastage we wi gɛt fɔ kɔntrol ɛn mek shɔ se di mɔni dɛn de go di rayt say, lɛk education and health. Transformation min se wi gɛt fɔ du a lot fɔ chenj di kɔntri fɔ lɛ i bigin gro bak. Di ikɔnɔmi nɔ de gro bɛtɛ. Yɛ, gɔvmɛnt nɔ gɛt rɛvɛnyu. Ɛn yu nɔ go gɛt rɛvɛnyu if yu nɔ ɛkspand dis ikɔnɔmi, if yu nɔ diversify am, if yu nɔ mek di prayvet sɛktɔ, dɛn biznɛs pipul bigin mek mɔni. Wɛn dɛn mek mɔni, dɛn dɛn aya pipul, wetin wi kɔl wealth creation. So na dat mek wi jɔs naro am dɔŋ, se hope, opportunity and transformation. Bɔt a gɛt lɛk 10 pɔynt. If yu want, a kin go tru ɔl. We wi de divɛlɔp rayt naw, ɛvride wi de mit, de tray fɔ divɛlɔp dis 10 pɔynt ajɛnda. Sɔntɛm bay di tɛm wi dɔn, wi go naro am dɔŋ to a few. Bɔt di 10 pɔynt ajɛnda, nɔmba 1, jɛnɛral prinsipul. Wi gɛt fɔ luk fɔ di gud tin dɛn we di priviɔs gɔvmɛnt dɛn dɔn du. That's very important, na ki prinsipul. Lɛ yu skel ɔp ɛn ɛkspand wetin dɛn dɔn du gud. Wan ɔf di bad abit dɛn na Afrika, we nyu gɔvmɛnt kam, dɛn kɔndɛm ɛvritin we dɛn kɔmpin dɔn du. Mi nɔ de du dat. A dɔn de 30 years in development. Divɛlɔpmɛnt na incremental process. So wi skel ɔp di gud tin dɛn we dɛn dɔn du. Wi luk fɔ di prɔblɛm eria dɛn ɛn wetin bin mek satin projɛkt ɔ ministri dɛn nɔ de muv bifo. Wi introdyus drastic changes na dɛn say dɛn de. So, nɔmba 1 pan di 10 pɔynt ajɛnda, governance and reducing government waste. Di tif we de occur naw, a de kɔl am tif bikɔs we a bin rayt an article las ia, a kɔl am institutionalized leakages. Dɛn se na bukman tɔk. Di tif we de occur na gɔvmɛnt savis na bitwin 60 to 100 million dollars. Tif nɔmɔ. If wi ridyus dat, dat na bɔku mɔni we yu de put na ɛdyukeshɔn ɛn ɛlt, yu no, automatically. So wi gɛt fɔ ridyus dat. Bɔt naw a go gɛt fɔ tɔk to yu lɔng. Bɔt if yu wan no usay di tif dɛn de kɔmɔt, jɔs go na Auditor General in ripɔt dɛn. Yu go si. So that's important. And also accountability. Yɛ? Pipul jɔs de na sɔm say we dɛn biliv se dɛn fɔ chap. Nɔmba 2, wi gɛt fɔ rationalize di payroll system. IMF ɛn World Bank dɔn de wɔn wi naw fɔ at least 5 years. A gi yu a nɔmba, yɛ, we una kin chɛk. Na ɔlmos 85 to 86,000 pipul dɛn wi de pe. Wi de chɛk naw, yɛ, fɔ di grot, ɔmɔs pipul dɛn wi dɔn ɛmplɔy bitwin 2007 to naw. Di nɔmba a nɔ de tɔk am na redio bikɔs wi de wet fɔ verify. I luk lɛk se wi bin jɔs de aya pipul. We yu dɔn aya bɔku pipul, sɔm nɔ de ivin wok, yu nɔ de ebul pe di ticha ɔn tɛm. Ɔl dɛn bɔku ticha, ova 30,000, we nɔ de ɔn payroll identification. So salaries are not paid on time na dis kɔntri, na by rotation. Gɛda dis mɔnt yu pe sɔm. So this is why a de tɔk bɔt dis waste and rationalization of payrolls and wages and so on. Ɛn dɛn dɔn de wɔn wi ɛvri ripɔt we dɛn de rayt, dɛn de se, "Control your wage bill." But of course, wi nɔ de pe atɛnshɔn. Di fɔlowin mɔnt, wi de aya. Di ɔda tin we wi gɛt fɔ du, economic diversification. Wi dɔn si se we yu dipɛnd pan iron ore nɔmɔ ɔ a few things. We di prays chenj, una de sɔfa. So wetin wi de luk naw, wi de luk at agribusiness, meaning the whole agriculture sector, nɔto jɔs farm production, but marketing, storage, value addition, which we call processing, tourism, then the digital economy. A lot of wi yɔŋ man ɛn uman dɛn naw dɔn bigin de divɛlɔp IT skills. The idea now is aw wi go du lɛk Kenya, Ghana ɛn Nigeria, we dɛn de kriet biznɛs dɛn naw, we dɛn de prosɛs tin dɛn fɔ dɛn wetman kɔntri. Dɛn jɔs de sɛn am to dɛn electronically, bɔt di locals dɛn, na dɛn de actually du di billing. So dɛn ivin gɛt call centers. So aw wi go bigin fɔ jɔyn di digital economy? So dat na on economics, a dɔn tɔk. A dɔn tɔk a little bit on governance, bɔt a tɛl yu health and education. There is a program we wi de divɛlɔp we wi kɔl Social Sector Accelerator Program. Why wi kɔl am accelerator program? Health sector. Dɛn dɔn spɛn a lot of money fɔ divɛlɔp a very good plan aw fɔ rebuild Salone health sector afta Ebola. Na millions of dollars. Gud ideas dɛn de. Dat na wan tin we wi kɔl accelerator naw, na fɔ accelerate implementation. Di nurses dɛn we wi fɔ hire, we wi fɔ tren, di doctors dɛn we wi fɔ tren, di ɔspitul dɛn we wi fɔ, ɔl dɛn plan dɛn de de. In fact, tɛm bin de we gɔvmɛnt de luk fɔ af biliɔn dɔla fɔ du dat. So da program de, wi de tek am fɔ accelerate implementation. Ɛdyukeshɔn yon, wi gɛt fɔ diklia an education emergency na dis kɔntri. Wi ɛdyukeshɔn sistɛm rili, rili de dɔŋ in the drains. Egen, yanda we yu luk sɔm plans dɛn de, yu gɛt di Gbamanja report, we na naw, in fact, dɛn de tray fɔ bigin di implementation afta ova 4 years we dɛn du da ripɔt. Wi wan rili improve quality of education. Wi wan pe di ticha dɛn bɛtɛ. Wi wan mɔ ticha trenin. If ticha nɔ tren wɛl, i nɔ go tich wɛl. Wi wan lan ɔlso frɔm dɛn prayvet skul dɛn. Wi gɛt prayvet skul dɛn na dis kɔntri, dɛn de pe on time. Dɛn de tich pikin dɛn wɛl. So sɔm dɛn ideas ya fɔ ɛdyukeshɔn, yu nɔ gɛt fɔ go fa fɔ go tek am. Lɛ wi luk bak aw dɛnsɛf ebul rɔn dɛn skul, we bɔku spay nɔ de, dɛn nɔ de chit tumɔs, we dɛn de ebul pe dɛn ticha, so di tɔylɛt dɛn de de. 25% of skul dɛn na dis kɔntri, dɛn nɔ gɛt tɔylɛt sɛf ɛn rɛgyula klin wata. So education emergency, dan de a de diklia am frɔm day one, if a gɛt di opportunity fɔ rul dis kɔntri, bɔt social sector, di health sector fɔ accelerate. Wit di drim se wi go bil at least wan ɔ tu state-of-the-art ɔspitul dɛn na dis kɔntri. Yɛ, dat impɔtant. We a de go na ɔda kɔntri, a de si wi de sɛn pipul dɛn go Ghana. Yu no, we yu go Ghana, sɔm ɔf di pipul dɛn we bil dɛn ɔspitul dɛn, dɛn na diasporans, ɛ? We na bin dɛn sɔjɔn, kansa sɔjɔn. Sɔm dɛn de we a no. Wan ɔf di bɛst diagnostic center de, di man na bin sɔjɔn na United States. Fɔ ɛnkɔrej sɔm, ɛn wi gɛt sɔm rich Salone dɔkta dɛn ovasi o. Fɔ ɛnkɔrej dɛn pipul dɛn de se, una wok wit wi ba, lɛ wisɛf gɛt ɔspitul na dis Salone, we bi se fɔ smɔl diagnosis fɔ kansa, brɛst kansa, dɛn tin dɛn de, wi de ebul du na ya. If wi nɔ ebul du di ɔpreshɔn yet, wi go sɛn pipul ɔda say. Ɛn tɛm bin de we mi ɛn First Lady of the Republic bin de tɔk bɔt a cancer diagnostic center. A bin ivin de tray fɔ ɛp dɛn, fɔ gɛt ɛp frɔm di Atomic Energy Agency, bikɔs na tin we dɛn de du fɔ ɛp yu wit radiology ɛn technology fɔ du dɛn kansa investigation dɛn de. But of course, a nɔ wan tɔk lɔng. Wi gɛt program fɔ di yut ɛn di vulnerable, di handicap. Wi de luk at di judiciary ɛn social justice. So social justice na big tin fɔ wi. If yu si wi symbol, wi gɛt da scale of justice. So wetin fɔ du wit di judiciary, a speedy dispensation of justice. We yu dile kes, yu dɔn dile jɔstis. Wetin wi go ɔlso du, as a se, fɔ di vulnerable, di women, di handicapped people, di handicapped dɛn na bitwin 70,000 to 100,000 na dis kɔntri. Ɔrayt. Ex-servicemen, conditional security. Security na big pat ɔf wi. Aw fɔ impruv di savis ɔf di military ɛn di polis, dɛn professionalism as well. So yu si, na a whole package, bɔt wi go rilis wi plan jɔs naw. Ɔrayt. Lɛ a mek dis las kɔmɛnt. Wi ɔlso de luk very seriously at the Citizens Manifesto. Yɛ? Wi biliv se dat na gud manifɛsto, na di pipul dɛn agenda. So naw wi spɛn tɛm se aw fɔ implimɛnt, sins dɛn dɔn sho dɛn priorities. Ɔrayt, lɛ wi luk at sɔm ɔf di tin dɛn we yu tɔk na ya ɛn aw yu gɛt fɔ implimɛnt. Fɔs, lɛ wi stat wit di salari we yu se salaries nɔ de pe on time. Bɔt gɔvmɛnt go tɛl yu se ivin during Ebola, dɛn pe salaries on time to everybody, even including the teachers. Una du una omwok. Unasɛf sɛf grap go na sɔm dɛn ministri, go na sɔm yunivasiti, go aks dɛn aw, wɛn dɛn de gɛt dɛn salaries. Mi dɔn tɔk to jɔj dɛn, a dɔn tɔk to teachers, a dɔn tɔk to nurses. Go aks dɛn unasɛf. Una go intavyu, nɔ tek ɛvri, the role of the fourth estate also, nɔ tek ɛnitin we gɔvmɛnt jɔs tɛl yu. Go na di dipatmɛnt, go chɛk. Wi we sidɔm so, wi gɛt pipul dɛn we de ches wi. Dis mɔnt mɔni nɔ de, duya top up fɔ wi naw. Te di salari de kam. Na by rotation. We yu dɔn accumulate arrears fɔ 2, 3 mɔnt, yu pe di pɔsin ɔl di backlog. I nɔ efficient. Na bad management da wan de. Bɔt way dɛn de du am? As a tɛl yu se wi gɛt a bloated wage bill. Sɔm pipul dɛn de we wi de pe, dɛn nɔ de du natin. Yeah? So we yu dɔn pe da wan de, yu nɔ de ebul pe di professional dɛn we de du di wok. So ɔl dat de yu gɛt fɔ rationalize. Bɔt a go chalenj una se, nɔ wɔri, wi de kam bigin du am, yeah? Sins pipul de mek claims, wi de bigin naw wit wi NGO networks ɛn wi student networks. Wi de bigin visit departments ɛn ɔda pipul. Lɛ una si di evidence. Se yɛs, sɔm pipul nɔ de gɛt dɛn salari on time. Bɔku nɔ de on payroll. Na by hand to mouth nɔmɔ dɛn de wok smɔl. Sɔmbɔdi gi dɛn 50,000. We'll show it. Ɔrayt. Also, yu tɔk bɔt, yu no, if yu de wok wit on agenda tin dɛn we di previous gɔvmɛnt dɛn dɔn du gud. So wetin na sɔm ɔf di eria dɛn de we yu tink se past gɔvmɛnt dɛn dɔn du wɛl? Lɛ wi luk at di las 10 ia we yu go kam impruv on. Wɛl, mi go se dɛn dɔn mek efforts. Fɔ ɛgzampul, egen, sins wi bin de sɔpɔt dɛn fɔ dat frɔm mi las ejɛnsi, dɛn bin dɔn sɛt ɔp dis SLIEPA, yeah? An agency we fɔ ɛp fɔ promote investments, but also exports. We need such an agency. Wi gɛt fɔ reinforce an agency lɛk da wan de. Fɔ lɛ dɛn ebul ɛp wi local business people, fɔ ebul export dɛn products, but also fɔ attract even more investment in the country. So dat na priority. If wi luk infrastructure, yeah, generally yu go se di infrastructure agenda bin mek sɛns. Bɔt say dɛn de we yu go kwɛstyɔn, egen, wetin wi kɔl value for money. If sɔntin fɔ kɔst $1 million, yu se na $4 million, dat na $3 million yu dɔn dren da ikɔnɔmi de frɔm. Da 3 million sɔntɛm bin fɔ go pan ɔspitul, fɔ go pan ɛdyukeshɔn. So di ol infrastructure agenda, i mek sɛns, bɔt wi gɛt fɔ luk value for money ɛn se, ɔrayt, lɛ wi nɔ jɔs de gi kɔntrakt we wi nɔ gɛt mɔni fɔ pe. Yeah? There are people tide we de klem se dɛn de mek rod na sɔm rural areas dɛn we wi no na Mɔkɔfe. Dɛn nɔ de mek no rod. Bɔt i izi fɔ chap de. So that is wrong. Ɛn wetin pipul nɔ ɔndastand bɔt macroeconomics, we yu dɔn tek gɔvmɛnt mɔni fɔ go pe fɔ fek kɔntrakt oba ya, i min se da mɔni nɔ available fɔ pe salari. I min se da mɔni nɔ available fɔ bil tɔylɛt na skul. I min se di mɔni nɔ available fɔ go bil makit fɔ dɛn makit uman. Yu si wetin a min? So yɛs, bikɔs a no se di gɔvmɛnt in biggest campaign na ɔl di infrastructure we dɛn dɔn du. Sɔm mek sɛns, bɔt a de tɛl yu. Alert from reminders. To God, Pastor Humphrey.